Elle est née nue en hurlant. On l'a fait taire bien vite avec un sein. On a couvert son corps comme on étouffe une étincelle avant qu'elle embrase la forêt. Elle a joué entre rires et bonds, ses cheveux sauvages ont poussé comme une liane libre jusqu'à ce que les mains de sa mère les tressent avec tendresse et un peu de peur. Loin d'elle, le monde était un terrain de chasse plein de loups, de tigres et de monstres aux aguets dans l'ombre, prêts à bondir sur leur proie. Elle a grandi entre couettes et petits nœuds, entre jeux et blessures invisibles, découvrant un monde qui, malgré ses fractures, promettait de la magie. Les robes, les tresses, les poupées se sont évanouies, comme l'enfance qui s'échappe sans prévenir en filant entre les doigts. Un jour, face au miroir, elle s'est vue enfin nue, de nouveau. Elle a laissé son regard suivre chaque courbe, chaque cicatrice, chaque désir tapi sous la peau et l'ombre du jugement. Elle a senti ses fantômes défiler, comme s'ils pouvaient se détacher d'elle et la regarder sans masque. La conscience lui criait « Tu es là, tu existes ». L'euphorie débridée lui demandait de se réveiller, de sentir, de vivre. Le désir avançait à pas lents, comme un cœur qui palpite et qui attend. Elle a frémi en découvrant l'ampleur de sa peur, la regardant de haut, maîtresse de ses pas. Elle a baissé la tête, laissé l'horreur la serrer, l'étouffer. Son souffle s'est coupé, son cœur battait à peine, rêvant de disparaître. Elle transpirait, ses jambes tremblaient. Elle a fermé les yeux très fort, abattue, humaine. Quand elle allait se rhabiller pour fuir tout ce qu'elle ressentait, elle a découvert dans ses mains un coffret rempli de rêves, de désirs intacts, venus d'autres temps, d'autres champs. Et elle a compris enfin. Sa force était de résister, son existence une rébellion. Femme, si fragile et si forte, si rose et si épineuse, si douce et si amère, femme courageuse et sage. Elle a compris que son corps est un territoire sacré, non pas à dompter, mais à célébrer, non pas à cacher dans l'ombre, mais à faire briller dans le monde, ce monde qui est aussi le sien, aussi sien que son ventre, ses mains, ses yeux, ses jambes, sa vie. Elle ne cache plus ses ailes brisées, ni ne déguise sa douleur à présent. Elle crie de joie, de tristesse, de colère et de plaisir. Elle crie avec la voix de toutes celles qui se sont tues, avec la rage de toutes celles qui ont eu peur, avec l'espoir de toutes les courageuses qui continuent de rêver. Et maintenant, elle se donne un nom. Elle se dit femme, et en se nommant, elle sourit et se libère parce qu'exister, être et se sentir femme, c'est sa plus grande libération.